Ayun, laki, laki. Ayun, pumilipit na. Ayun, pumilipit. Pumilipit na, ayun. Ah, suot na suot sa mata. Yan, pang-5 po tong huli na to. Yan, pang-5. Ay, good size. Yan, good size. Yan, kinikilig oh. Pang-5 po, pas isang sea bream. Yan, panalo talaga. Hindi po talaga nasisiro pag magantong pababa yung ano, yung kinikilig nga. Ay, hindi pa nabulsa. Malalaglag, malalaglag. Ayun na. Yun, huli. Akala ko malalaglag pa, hindi pa nakabulsa oh. Ang ganda kasi yung buntot niya nakatusok sa ano. Tayong isa no. Oh, kamalain na sa Oh. dulo. Yan, pang-4 po, yan kinikilig na bangos oh. Grabeng tataba. Sarap talaga nito pang ano, yung Hindi bumilog. kung kailan hindi nabilog yun talagang